Amoy kulob yung suka mo. Gago. Te, walang fire extinguisher dito, te. Laban. Ay, puta. Ayan, may sunog. For the fun! Okay na, te. Sige, isa pa. Oh, layukoy mo na. Sige. Yoko. Okay. Ay, sakit yan. Shit, babies ko yan, te. Yung mga kanin-kanin. Ayan, oh, shit. Walk ulit, walk. Ay. Ang ilong mo, Daniel. Ay. Oh, hakbang. Tuwid. Oh. Ate, 5 hakbang na lang, babila. Yung hakbang mo lang malaki. Ate, nandito. Pwede nang amoy. Yung ilong. Ay! Sana to. Ito video ito, te. Ibigay ako for that. Matagal ko nang kinikita actually. Ay, putang!